Раԥхьаӡа бақәшаҳаҭӡамзи Харитон-иԥа икандидатура? Аиеи. Аиеи ҳәа. Нас уажә ибыхьи, дзыбҭахымхеи? Дҵара ыҟоуп, ихшыҩ ыҟоуп, зхы аҭыԥаҿ иҟоу хшыҩ уаҩхатәроуп уи. Уи еиӷьу бара быбжьы зыбҭарц ибҭахыда? Ааи, раԥхьаӡа уи сыбжьы исҭар сҭахын, аха саназхәыц, сахьхәит. Избан? Идыббыл. Иҟоу умбо, иахьа хгьы ыҟам, ахшыҩгьы ыҟам. Иҟои? Иҟоу амал ауп, амал. Сара сыбжьы амал уаҩ исҭоит. Заҟа хаҿсахьа амоузеи ҳара ҳаԥсҭазаара! Уи атәы аҳәара уадаҩуп, аха маҷк иадымхаргьы, урҭ ахаҿсахьақәа аиумор рыҵаҵаны раарԥшра рҽазыркит Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр актиорцәа. Дара иазгәарҭоит акомедиатә скетчқәа рҿы ишыҟоу еснагь ҳакәша-мыкәша иаҳԥыло ахаҿсахьақәа. Иара аԥсуа цәахоуп раԥхьаӡа инаргыланы, иахьатәи ҳаԥсҭазаара иазкуп. Ари ақәыргыламҭаҿы ауаҩԥсы дааины дахәаԥшны илшоит, аспектакль ашьҭахь дәылҵны, иаҳҳәап, аҩныҟа дцозаргьы, абри ахаҿсахьақәа иахьа абра идырбо иԥылар алшоит. Уи ауп изахьӡугьы аԥсҭазаара хаҿсахьақәа ҳәа. Ҳәара аҭахума, ари раԥхьаӡа акәны абас еизганы, иӡбны, ишьҭыхны, иҟаҵаны, продукт ҳасабала ҳауаажәлар идҳарбарц иҳаӡбеит. Анаҩсан ахәаԥшцәа ахәшьара рҭап ҳәа ҳгәыӷуеит. Сара абри аскетчқәа рҿы нас сыхәмаруеит, абри зҟазшьа нас ибааԥсу аҭаца лроль. Ааи. Нас анхәеи аҭацеи реизыҟазаашьа убри аҿы нас иааҳарԥшуеит. Аԥҳәыс лҟазшьа иаасырԥшуа убыс зегьы ыҟаӡам ҳәа сыҟоуп, аха нас убри ала уа идҳарбар ҳҭахуп, нас аҭацацәа рҟазшьа иаҳа ишыбзиахаша, рыҩнаҭаҿы ранхәа, нас пату шлықәырҵаша. Аҩбатәи аскетч уа сахьыхәмаруа, нас абри аԥҳәыс, хаҵеи ԥҳәыси нас реизыҟазаашьа усҟара, нас абри аҩнаҭаҿы ажәа шлеимҭо нас лхаҵа, уи аҩыжәратәы нас, уи шәара шәаԥхьаҟа нас ижәбоит. Аҭаацәа рыҩныҵҟа ицәырҵуа аимак-аиҿак, аиҳаби аиҵби реилибамкаара, аполитикцәа русушьа уҳәа лассы-лассы иаҳԥыло, ҳгәы иҵхо атемақәа шьҭыхуп аспектакль аҿы. Ҳаҭыр дуӡӡа сқәықәынҵала, ҭаацәаныла уааҳаԥхьоит ҳаҷкәын заҵә игәырӷьарахь, Бадраҟеи Ҭакәынеи Бабышьаа. Ҳаҷкәын заҵәы! Заҵәы зацырҵаз жәдыруоу? Ишәылшо абыржәы ишәылшәаша ҳәа ауп. Ҳаҭыр сқәықәынҵала уааҳаԥхьоит сыҷкәын Ҭамел ичарахь. Уара уакәын уажә исыгыз, уара? Уааҳаԥхьоит Базала Базарда. Убригьы, убригьы асабшаз, уара? Уара? Ах, абарҭқәа зегь рахь ицатәуп асабшаз. Арахь сара аӡә сакәхап, уара? Ма абз ҳәа ирымоузеи, уара? Шьалодиа Аџьынџьал, Гьаргь Гәыблиа, Шьоҭа Ҷкадуа уҳәа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа ирылхны иқәыргылоуп акомедиатә скетчқәа. Аспектакль Ахра Кәарҷиа иоуп иқәзыргылаз. Ари ажанр маҷ, иаша уҭахызар, ус уахьахәаԥшуа имариоушәа убоит, аха даараӡа иуадаҩуп абри ажанр. Еиҳараӡак абри агәаҳәара сара исҭахижьҭеи акрааҵуан, аха алагашьа ҳақәшәомызт. Абри аидеиа изцәырҵит ақәыргылаҩ Ахра Кәарҷиа, иаразнак сақәшаҳаҭхеит. Избанзар, аиҭанагара маншәалоуп, акы иаҳәоу апроблемақәа даараӡа ирацәоуп, ажәытәан Чараирама ҳәа иҟаз. Абри иашьашәалоуп иара. Усҟан Чараирама ахаан иҟақәаз актиорцәа дуқәа ижәдыруоуп, Сергеи Сақаниа, Амиран Ҭаниа, Хәыта Џьопуа, Чынчор Џьениа. Убас еиԥш ирымаздо актиорцәа ааӡоит абри иахьа дызҿу ажанр аминиатиура. Сгәы иаанагоит, иманшәалахап ҳәа, уажә зегь аартны исҳәар сҭахым, ахәаԥшцәа анеилогьы ргәаанагарақәа ҳаҳап. Ари аспектакль хықәкы хадас иамоуп ауаа рыграқәа рыҵхра, ирччахәны, алаф аҵаҵаны раарԥшра. Арепертуар алхрагьы шықәсык рҟынӡа садхалеит, уаанӡа сзыԥхьақәаз рҟынтә иалыскаахьаз, иаҳҳәап, абра иҟоуп адепутатцәа ралхра иазкны. Ари аҩымҭа 3 шықәса ҵуеит уеизгьы ирасхааны иҟоуижьҭеи, ус сара хаҭала саԥхьарц сҭахын азнык азы, аха иҵәахны исыман. Нас иара абри қәыргыламҭак ҟасҵап ҳәа сгәы ианҭаск, иалазгалеит. Сгәы иаанагоит, ажәлар иагьарыччап, маҷк иагьархәыцып ҳәа. Избан изыхҟьои лассы-лассы алхрақәа иҟало? Уи зегьы ажәлар рнапы иануоуп. Еиуеиԥшым ақәыргыламҭақәа ыҟоуп ара 10 рҟынӡа ачарақәа ирызку. Ари даараӡа ипроблемоуп уажәтәи амза азыҳәан, ираҭагалан амзақәа зегьы, нас еиқәырццакны ачарақәа, сихашҭызгьы еиҳа еиӷьымзи ҳәа ргәы ианаанаго ыҟоуп шьоукы. Ахра Кәарҷиа иазгәеиҭеит ари аспектакль ҳтәыла араионқәа рҿгьы дырбара шазгәаҭоу. Аԥсуа театр аҟны мацара арепертуар аан иаанхоит ҳәа мацара азыҳәан акәӡам изыҟаҳҵаз, иара камертә иҟаҵоуп, иаҳа еиуеиԥшым асценақәа рҿы, ақыҭақәа рҿы, ақалақьқәа рҿы асцена ахьыҟоу, ҳақәгылартә еиԥш алшара ахьҳауаз ахьынџьара ҳақәгыларц азы. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, раԥхьаӡа инаргылан, уажә режиссиорк иаҳасабала уи алацәажәара сҭахӡам, уи иҟалази режиссиорк иаҳасабала аума ҟасҵеит ҳәа сызҳәом, аха ацхыраара дуӡӡа сырҭеит, атеатр анапхгара аԥхьаӡа днаргылан, иҭабуп ҳәа ласҳәарц сҭахуп Аԥсны жәлар рартистка, асахьаркыратә напхгаҩы Софа Гәымааԥҳа, атеатр адиректор Аслан Еныкь, арҭ агәра сдыргеит сара ишсылшоз. Аспектакль «Аԥсҭазаара ахаҿсахьақәа» аӡыргара азгәаҭоуп аԥҵара 2 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр азал маҷ аҿы. Абилеҭқәа шәрыдҵааларц шәылшоит аекран аҿы ижәбо аҭелқәа рыла. Ноиабр 2 рзы. Асцена маҷ аҿы Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿартеатр имҩаԥнагоит апремиера «Аԥсҭазаара ахаҿсахьақәа». Асааҭ 19 рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.